baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, Joe. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I tell Shorty drop it for a real one. Yeah. Go away. Sudah? Sudah? Udah. Oke. Halo guys, baku kembali dengan beta Bang Pei di Apakah Bisa Channel. Itu baru batul, asik. Kali ini ketemu mau makan papida, makanan terenak di dunia. Oke. Papida ini the best of the squad of the kitchen. Kita langsung makan. Yang tadi beta mau itu yang mau masak. Jadi papeda tuh musi paling enak tuh satu makan dengan cili buah papeda. Saya mau pakai sendok tuh kurang pas, musi langsung deng isap di mulut. Aduh, sadape. Nice. Sadap. Cili buah, jangan lupa ikan. Nanti semua kan? Siapa apa itu tanya siapa apa nanti? Ikan apa tuh abang? Ini ikan tatihu. Oh, kapal-kapal ikan tatihu. Tatihu. Kalau orang dia pun aslinya ikan tuna. Kalau orang mulai ikan tatihu. Kayaknya. Tapi itu palingnya cuma isap. Saya mau pakai sendok. Isap tuh yang sadap. Good job. Ada kelinci guys. Ada kelinci. Romang. Sadape. Di Indonesia Timur itu paling banyak memang sagu. Jadi sagu tuh memang paling terkenal di Indonesia Timur. Li, abang ada ayam lah ya? Ada ayam banyak. Ayam Cina nih kah? Ayam Cina dari pusat. Basare. Besar kayak ketemu cita-cita. Wow. Kapal-kapal ini apa? Ini pemata nih. Dia pemata nih guys. Bisa papeda. Baru katanya isap di pemata. Apa nih? Lalat. Hewan banyak ya? Hewan banyak. Hewan-hewan melata. Melata di bawah, ada tumbuh ikan. Ini banyak. Tambah boleh, tambah kan? Habis guys, jadi kata mesti tambah.
Lanjut ketong di papeda porsi yang kedua, guys. Sedap. Sedap. Papeda itu yang paling enak, saya boleh pakai sendok, saya boleh pakai garpu kapal, langsung isap. Saya nggak ada obat, Pak. Aduh, jatuh dong. Jatuh ke bawah lagi. Center lagi yang kuping. Jatuh dong. Masih hidup apa ya? Ya, tanain. Iya. Pemandangan bagus ya, Bang. Pemandangan. Bagus. Atau mau komplek. Oke. Belum lama lompat. Ada suara tambahan. Dari mana? Menurut Profesor Albert Genisius, makanan yang paling terenak di dunia cuma papeda. Bukannya anjing. Mengkola cuk. Luar biasa. Abang sayang, abang bini seng. Hah? Sayang lah, bikin papeda mu. Kalau saya bikin papeda? Bingung tuh, bingung. Papeda tuh the best. Jadi mesti untuk bini tuh mesti tahu masak papeda. Si tahu bikin papeda, lemah. Makan sayur kan? Pokoknya papeda tuh tetap terbaik menurut Bang Pei. Kalian mesti coba guys, papeda tuh terbaik, the best. Apalagi dia kue ikan, mau kue ikan kuning kah, mau kue ikan bening kah, tetap terbaik. Mau colo-colo kah, the best. Sadape. Sadape. Itu baru batulong. Oke guys. Jadi begitu kata konten di hari ini. Semoga terhibur. Jangan lupa untuk like, komen, subrek, di share juga jangan sampai lupa. Supaya membantu kata punya perekonomian. Oke. God bless you and say goodbye. Ayo. Mangkola. Itu karena papeda terbaik.